Forma femminina, videamus alteram partem corporis, quod est? Calamus. Ah, in maschile? Oculus. Ok, iam scrivo Homo lo quella. trasletteremus. Ie. Ie. R. Semper a sinistra dextrorsum, vel ad estera sinistrorsum, et semper ab alto deorsum. Ergo non ieter, sed Oh semper no, ierest. dixistes et voleba mego dicere. Ut cunque scriebant Ne escissi? Te scrieba, scrivo? non incerta fui, ne Non scrieba. credo, hic est No, non è panis. vera. Oh, Se panis, non credo. come possono a pane, darauf kommen, das. Ne scrivo. Darauf kommen maschio Arrivare etabolo. all'idea che il pane sia te. Che il panette. Modo possis pervenire ad concilium ut Ut panis che panis. qui dixisti certes, qui dicet este, qui est panis. Ah, e certe, Et qui pan, qui a tu qui agnosti, qui a tu come, agnosti, qui in tabet maniera panis maniera cum sectio. littera te. Qui est tostus. Abo, ah, ok, certe. Ergo, ierat coptige est ire, haec est dialectus acmin, ire. Ergo, opinione tua, quae fut vocalis hic? Si est e, certe non fuit a. Ire. Es sillaba aperta. Fortas aut i, aut u, sed non Non, a. ufit e. Est i longa. Longa. Et hic videmus desinentiam singularis femminini, quae est valde, valde diffusa in linguis afroasiaticis. Ah, te, ut T. in lingua Ut in lingua ebraica, ebraica, tau. arabica, ubique, ubique in linguis afroasiaticis, T est femininum. Quod ad vocalem, quae hic erat, in his linguis solet esse A. Ergo, irat. Girat. Addita igitur te, facietis, femininum. Exempli gratia. Si ego scribam, Ah, è la vipera cornuta, che avete chiamato aliud nomen. Kerastes. Kerastes! Vipere Kerastes. kerastes! Kerastes, ut keras, cornu. E vit noministi? Locuti Memini, somus dea creatu non memini. nomineras. Hoc homo dolegis. N fr. Ah! Nafir. Quod significat? Pulcro, pulcher, bel pulcher. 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 Scimus, hoc optiche, dici, Nu. nufe. Nufa. Ergo, quae fuit vocalis hic? Iam ante abumus. U, Cum ergo, casum abumus. quia haec est nasalis. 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 Ergo efficit ut haec vocalis fiat U. Sed semper illa est. A. A. Beh, A. Et hic est, et hic erat I. I unde Nafi. scimus? Unde scimus optime rogasti? Ex participio. Ex eo facto, quod est participium? Ergo, plene respondevo, qui questioni, ubi de participis, loquemur. Nunc, hic quoque, haec pars, Non est necessaria. non est necessaria, Qui eviteter hoc est quia, pulcrum. quia hoc est pulcrum, ergo hoc est signum trilitterum. Sed tamen, haec duo litterae scribuntur hic, et si littera scribitur apud litteram, quae iam per se illam litteram significat, hoc vocatur complementum Fonetico. fonetico, De vera, oppio. de vera.
È vera. Oh, e voi ne schievami. Iuro ne schievami. Tu es erbitologa nata. Complementum phoneticum. Et hoc, et hoc. Ergo noiam sic scribimus. Sed scribimus. Sic. Et videtis, scriptura egyptiaca est semper syllabica. Qui est na, thi, ru, nominativus, vel a, accusativus, vel i, genitivus. Igitur tres syllabae, tria signa. Na, thi, est na hac de causa triliter, trilitera, triliterus? Triliterum. Triliterum. Hac de causa quia per tria signa exprimitum. N, f, r. Sed, prima signa raro exprimuntur. Ergo, n, exemplicatia, non scribitur, quia pro n hoc scribitur. Seconda e tertia signa saepe scribuntur. Quid est hoc? Haec est trachea. Ed est gula. Oh. Et hoc est cor. Melius de nilerbo. Ia, id ego. Aspige, aspige. Non è hoc signum alias extat. Mi vi disse puto. Ita è signum religiosum sed nilabet cum re nostra. Sic bene scribitur. Ecce cor, ecce gula, simplificata verte, et sum. E primi, et sum ides, haec pars. Primi egiptologi putaverint esse chitaram. Utcunque. Et cur complementum phoneticum scribitur? Cur non? Quia non est revera complementum phoneticum, hac de causa, in codie magis magisque, inducimur, ut credamus esse scripturam syllabicam et non consonanticam, quia si revera consonantica esset, vel ideografica, recte, rogasti, cur scribant? Scribunt quia est scriptura logosyllabica. Ut ignas gelb, dixit. Ergo, hoc est logogramma. Gelb, ut flavus. Ignas gelb. Ignaz. Ignatius. No, se scriptum est ignace, perché et e. Ergo, fortas erat americanus, origine germanica, non de vita gelbis nescios, ut cumque gelb est gelb, est gilbus, luteus. Igitur. Gilbus. Igitur. Habemus logogramma, radicis na fara, et dende syllabogrammata. Nunc, nafir, pulcher. Quomodo mihi dicas pulcra? Nafirat. Optime. Ora è vera? Optime. Et iam volo rogare liquid. Nafirat. Et coptiche est? Nura. Nura. No, hac est f. Ah, certe qui. Nofre. Nofretete? Nofre. Nofretete. Ah. Nofre. Quid si mi ergo, quid factum est? Nofretete. Ergo? Ergo, nafirat per syncopen fit nafrat. Nun, cum sit syllaba clausa, haec a fit brevis nafrat, et fit, denique, beh, certe, te finalis cadit, vocalis non accentuata centralizzatur et fit schwa, ergo nofre. Syncope syncope significat significat casum vocalis, quel vocalem, quel syllabam, etiam syllabam cadentem in interiore parte verbi, non exteriore vel a principio. Igitur. Haec est forma femminina singularis. Te volo rogare, tamen. Cur in tre litteris scribitur complementum phoneticum, nec in bi litteris?
No, scribitur in bilitteris, si usurpantur in, in verbis. Ergo exemplicatia, si ego scribam. In verbis? Mm-hmm. Si ego scribam. Hoc. Quod est abire. Mm-hmm. Non est vultus. Mm-hmm. Est abire. Mm-hmm. Ed est ha ra ya. Radix est ha ra ya. Ergo scribo ha ra et ya. Et bilitterum utor. Et bilittero utor in interiore parte verbi. Et complementa fonetica. Scribuntur mm-hmm. in occaso. Non utor complementis foneticis si simpliciter vultum mi volo. Ergo si ideogrammata sunt non utimur complementis phonetics. Si tamen sunt phonogrammata utimur. Alioquin ambobus, ergo omnibus, alioquin non nisi duobus extremis. Cet hoc non est ideogramma? Est logogramma. Ergo hoc est, dicamus, pictogramma, quia mm-hmm. depingit ipsam rem quam significat. Hoc est logogramma, quia non depingit venustatem. Non es venustatem. Simpliciter gula, dicitur, dicebatur, aliquo nomine antiquo, quod est nafrit, ergo habet easdem consonantes, mm-hmm. ergo difficile est representare pulcritudinem, sed facile est representare gulam, concorde. Et hoc est principium logographicum. Mm-hmm. Ergo hoc signum non stat pro re, quam depingit, nisi ego revera gulam scribere velim, sed stat pro radice, pro consonantibus illius radicis. Ergo nunc habemus singulare femininum. Qui est morphus pluralitatis in lingua egyptiaca? Femininum? Pluralitatis. M? Im? Im? Non, vidimus. Vidimus cum vultu. Sed in lingua ebraica? No, è in Gettiaca, è in Gettiaca, è in lingua. Certe. Ergo, si faciam femininum plurale. Utar littera U. U. Utar morfo U. Quod ponitur, qui ponitur, ante morfum feminini. Ergo pulcrae dicetur. Ante morfum, aspetta, u ponitur ante morfum feminini, mm-hmm. igitur na firta. Habemus. Quia na fira est pulcran, ne? No, aspetta. Na Habemus. Na firaut. Ergo, inserendus est morfus pluralitatis ante te. Na fir a what? Na fira what? Na fira what? Cioè fit what? Dico non è u. Pia est inter che est inter vocalis. Ah, ho che sti chiedendo. Certe. Certe. Mm-hmm. Est inter vocalis. U inter vocalis fit what? Mhm. Quomodo scimus fuisse a quia exempligratia annus quod dicitur ranipat, fit coptice rompe, sed anni fit rompowe, et o oritur ab a, ergo na firavat. Mm-hmm. Coptice factum esset nefrowe, sed non supervixit. Mm-hmm. Sic igitur plurale femininum. In nominibus, solet scribi per singulare cum tris cum tribus lineis ut vidimus ergo exempli gratia beh raro loquar de oculis de multis oculis sed exempli gratia nescio si de aranea loqueris fortasse certe si ego de anchillis loquar anchilla vocatur
Ed è Servai. Serva. Vocator. Baikat. Gnoschite. Baakat. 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 Dappat. Hec est femina sedens. Hoc est biliterum B-E. B-E. Et hec est... Quale littera? La ciotola. Cotula. Cotula. Esne vela, esne littera velaris. Est littera velaris. Ica portasso... No, est collis. Igitur esne... C. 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 Ut cotula. Cotula. Ut cotula. Et haec est? T. T. Est panis in furno. Est panis. Ergo, ba, a, cat. Coptiche, buai, sai, itam, buairiche, voci, voci. Nunc, si vel indicere ba, a, cauat, servae, anchillae, simpliciter, dicam, simpliciter, sic scrivam. Et raro, raro. Ed quest... Raro sic scribam, per wow. Wow pluralitatis raro scribitur. Multo, multo, saepius, pluralitas per lineas significatur. Quia supinter legitur. Nun, qui est morphus dualitatis? Ui. Non, quia u erat morphus pluralitatis, et addendus erat morphus dualitatis. Iod. Iod. Ui, how the cause dic ui? I. Se tu inseris v, tu facis duos morphos, et v est pluralitatis. Igitur i. I. Certe. Differentia inter nomina masculina e nomina feminina, haec est. In nominibus masculinis, morphus dualitatis additur plurali. Ergo, nescio, har vultus, haru vultus, harui duo vultus. In femininis nominibus additur singulari. Ergo, ba'akat serva, vel jirat oculus, duo oculi? Jirati. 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 Lege sacentus similima sunt legibus accentus latini. Ut in lingua arabica. Ergo jirati. Et ba'akat serva, duae servae. Ba duae dualis ba'akati. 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 Commodo hoc scribitur. Certe. Sic, simpliciter. Sed si, e certe sine wow. Ergo, per te... Per me? Un duale, certe, per te. Sed si volumus partem foneticam addere, possumus addere post te, hanc formam litterae iod finalis, quae est simplificatio Simplificatio calamorum. Duorum calamorum. Ba'akati. Ba'akati. Ultima res, et dende vobis vale dicimus. Ut de duale masculino, etiam fit duale femininum ideographicum. Exempli gratia, quomodo scribatur jirati, id est to ommate, id est oculi aliquius hominis, vel animalis, non oculi generaliter, sed oculi, ut oculi mei, semper, oculi eius. Semper usurpatur, usurpatur dualis. Certe, quia hac de causa vos fortasse mirari potesse secur, cui usui, cui bono habere dualem numerum in linguis, et tamen multae habent, e quia pleni sumus partibus corporis, binis, manus, oculos, habemus, duos, caudas. Aures, no, cauda, caud,
Non cauda est una. Crura, alia. Quae solent esse bina. Ergo, opinione tua, quomodo scribatur duo oculi, id est oculi, oculi aliquius hominis. Commodo scribatur duo oculi? Scribe. Hieroglyphicis? Certe. Haec pars, certe non scribitur. Quia est maximi momenti, est oculus. A fortasse sic. No, non ha detto. Non ha, è comodo vedere potest. Ok, Comodo intuator. populae non delineantur, non misirides delineantus, et praeter hoc. Ok, et sine linea, in hoc caso. In quibus nam scriptionibus, Revera? sic invenitis, forma, vera forma, naturale, naturali, id est tales videntur oculi in vultu hominis. Et tam, no, sine superficie. Et tamen, etiam sic, girati in venire potestis, sed, solemus sic in venire. Hoc primum cogitavi. Qui a certe, ex prima parte, hoc primum cogitasti, et cur non fegisti? Quia mi nimis facile visum est. Et est facile tibi, quia habes mentem abstractam, quia hoc signif... Bone. certe, quia si hoc facis, significat, quid est hoc tibi? Oculus. Non, signum, Ah. non iam oculus est tibi. Si tu ut dicas duos oculos, sic scribis, hoc significat tibi, hoc esse signum. Ce n'est pas une pipe. Est genius. Che è valido. Est a fucking genius. Est diffututus genius. Quis loqueris? Quis loqueris? Signum. Tibi est signum. Ergo, iam non refert quae sit forma naturalis duorum oculorum. Hic est res. Id est tales. Ok. Tales. Sic Sì, dispositos sì. videmus oculos in hominibus. Non Sì. sic. Ergo, hic est transitio. Pictogramma, Hic magis. est pictogramma. Hoc est logogramma. Revera? Revere, certe, hic est logogramma. Ergo, videmus transitum scripturae egyptiacae ex prima statione historiae eius pictographica et ad secunda statione quae est logos syllabica, ut gel vidicit. Et his verbis vobis valet dicimus. Si vobis placuit, subscribatis, corculate, Corculate, compertimini. cantate laudes nostras parentibus vestris, amicis, Canibus felibus. tonsoribus, canibus felibus moribus. In posterum, Valete. valete.